কাৰ্ডত নীলিমঞ্জৰং পিপি পিনিবিৰটা আৰ্জু পনীক্ষা খটখটি ৰাইকমচাই খিয়াতুম্পেন 566 grams a drugs kenepon long পাইপাইনি ফাইনাৰ কেপ আৰু খটখটি পুলিচ ষ্টেচন কেপাৰ লো খটখটি ওসি বুকাজান ওসি এএসপি কাৰ্বি আংলং লাপেন সিআৰপিএফ বুকাজান আতুম চেলাং পেটপেন খটখটি পুলিচ ষ্টেচন আংকাং জানাক পুখুৰী এলং কিৰিকা কুৰুক আছাই ডেংপনসি ইহুম জিপসিয়া কাৰ্বিয়াৰিং ৰেজিষ্ট্ৰেচন নম্বৰ NL07CC 0629 labang solong homplike rapho adrugs kadok kabi pangrum petpen 566 grams long ponlu labang so adrugs hithia long ador lake 2,50,000 doji la solong banghini atuma phansi tamirai komsai khiatum nepon longnu kaching nang chek atuma men lake sani thro asopo SCVcho john thro arong lake khulen PS tadubi lapen inuda bangamen lake Stephen asopo Rafu Elia artaninkan incorrectly arong lake phaibung kono PS tadubi labang hinita senapatia sorpusi pangthek pon longnu nonama doan rakimate adraksta sispon lolapen kaching nang chek atuma phan lam hoi pabon ponsi hem kangsam thap thot lopusi raikom sai khiatumpen pachini pon bukajan ben sarkurube Karbi Anglong news Nilip Chokihela PWD campus arlo ingnam chemandet Lakhankor phon Nilip MSc constituency ke parlo Chokihela assistant engineer PWD road subdivision asai hem aphan Karbi Anglong autonomous council pen kelangte pangkre chemandet aman PWD campus along li kadokawi chiring koira phososi along li adang ingnam chemandet Nilip PWD subdivision along sai hem lapen quarter anta rakthang ingram su anpin ki kelang penta therak mimi anpin lapen ningta oi mimi along leke chiring koira phoso sedu sita along leke joy biham ladak kopini ason tikipon asonte alon dopik anji apotlo sitami non ason thangnat asai klempon pe pulote chelang no dagji non amat kenang sotnai pulotangti boundary wall nangji gate selampon serak nangji office building patang pami nangji office ahem arlo table chair current hour sai mesen ave bar pilapen bar so kachiti ahem so ave VIP staff quarter ave pin hake chengsia hut nangkim pi chotpen Karbi Anglong autonomous council congress a sarkar Karbi Anglong district kacharia hota selam pipe lapen non parivartan sarkar mate BJP a sarkar non amat Karbi Anglong autonomous council along ingtang kring pen ason kaching thor asimbon ki pipon bom ason PWD road subdivision asai hem along ta RJ larpon beki non Karbi Anglong autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang ahin pen kupi koson sai deng ponjima lasi jonghong prong anchotlo jong CEM ahin pen sitami sai me deng pon pulotang te isi thedung aphor kimosi cheman bek popusi hadakedu adung het kedu lapen office staff atum pen choning ripon lapen staff atum amen laki assistant executive engineer Pawan Timung head assistant Chandrobe LDA Amrit be Phudang Ingtipi upper division assistant Bidu be Mohan Hanse pion Suresh Teron chokidar Vidya Singh Timung lapen Kangbura Ingti lapen permanent labor kadokabe bank proxy sosido pusi nang pachinidun labang sosai hemalong hakuko ason sai klembang phubang phiatumta arnibang sai cheklem dam verpu asonte ardi dopigi sita non abangki alang litum a register along ateng pulotangte penang an atumki office kidam aphai ong parpesi angthek longponlu Ingnamaing nardon sirkep ahem lapen school kitun kedang ahem freedom et Bukanan Forest Eastern Range ke parlo Borjan MSc angkang Bormanthi arong along paipaini phai troxi arni ajopor phai crazy apor jonpli ingnamaing nar rong arlo lutchoksi don sirkep ahem ki freedom lapen Bormanthi ME school along kitun kedang ahem along ta tongdam plindo Don sirkep angbong pen edon khorsing be ahem kachubi asok puru abang penang anasok kichu phalang no tekang lo pusi kisung ke phowek atum pen chethan pon kisung ke pho ahem tun don sirkep atum amen laki khorsing be baburen tiso Siva Singh Rongpi Sonjit Ingti Dinesh Chetri Singh Teron Raju Tetia Lalu Baguar Toro Chetar Ingnamaing nar hem ki pri et pen kisung ke pho arata tum Karbi Anglong autonomous council CEM Dr Tuliram Ronghang lapen Borjan MSc constituency local EM Surjo Rong phara tuma phan kisung ke phovek arata tum pen kerap nangpali thapusi kachuning ri pedupon bukajan pen sarkuru be Karbi Anglong news ৰাতি হাতীয়ে আহি এই ৱালটো ভাঙিলে খিৰিকী আছিলে ইয়াতে খিৰিকী ভাঙি এই আমাৰ এই পাকঘৰত কিচেন কিছু অনিষ্ট সাধন কৰিলে কিবা বস্তু নষ্টান কৰিছে নেকি বস্তু আমাৰ
কিছু এই কাপ কিবা কিবি আছিলে ইয়াতে বাকেট এটা ভাঙিছে এইখিনিয়ে নষ্ট কৰিলে আৰু বিশেষকৈ ৱালটো ঘৰ কণ্ডিশ্যনটো কেনেকুৱা এতিয়া আমাৰ মিড ডে মিলটো বনাব পৰা যাব কিন্তু আমি ইয়াত বস্তু একো ৰাখিব নোৱাৰোঁ যিহেতু খিৰিকীৰে ছাইডটো ভাঙিলে এখন ওচৰ ৱালখনো কপি থকা দেখিছে এইটো ৱালটো অলপ ঢাকা পাইছে জোৰকৈ ঢাকা পোৱাৰ কাৰণে এইটো অলপ মানে ইয়াৰ হানি হৈছে চৰকাৰক কি কয় আপুনি এতিয়া যদি পাৰে সোনকালে এই ব্যৱস্থাটো কৰি দিলে আমাৰ সুবিধা হয় Tarapung along ke sojuja agency ke pon amohor. Non kachari boma sorkar lagi BJP a sorkar lo. Lapen Karbi Anglong along ta BJP a sorkar si ing tangkring pen chari pon lo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang pusi yem Dr. Tuliram Ronghang pusi tami my meeting along kai ke ta kaning jeke. Karbi Anglong kaching thor apan kuti atangka nangle lo lapen ching thor piglo pusi kaning je. Tangte Karbi Anglong arat langtha bangso amohor. Bangso juja epen kachar chong ke thek pon long pen kopilo Karbi Anglong aradatum kamathaji lamunit kachar chong pon pen inglong karlu bom ke hormu hortar si kachar chong putong kamathaji matangte kachar chong thapuji jong sinangli tum Karbi Anglong arata kijui tin kok pulotangte kamatha hengno ikdagji Athema bangso pe juja epen kachar chongpon laki inut longki rong phar achor bari bepi penang an arni pen keso kacholong pen ajoksi dolamara an se chelang damji si damlo lapen penang an se chelang damlo sitami thetan akeso kacholong lok pen ajok se chelangji aphan poisa kavidet pen ajoksi non puthot dolamara pen ha tarapung an kache ponthulo lapen ke tarapung atowar ke mesen kavidet ajoksi pe juja epen si cheponang kok lopusi pherangke aphan berta nangpali Lapen ke sining duk alam tarapung arat kedoke non head pen kalilo ha phusar phisar adin pen lo sitami non puanta sorkar pen towar mesen ave lasi bangso pen munthi damlo pulotangte tarapung arat aphan ke kelang kepang kreve asonsi mandet lo lasi aningkan wangta juja agency keso cheponang bomlo sitami ke theki dingatum ke chethe rakre nelitum rong arat atum si chethe rak thorong lo sitami sai jogje si chelangno rem sitami pe juja apen cheponang koklo pusi rata tum pen pherangke aphan berta nangpali ingna matheng pike rokanghu kajulum thengpi thengprang jong si ave pulotangte je thekedo marat mareng lapen munit an sitami kerengji sungkrung puchini dia phisitami dolamara forest range ke par loko hora during area along ingnam atheng pike rokanghu kajulum par pega jok thengpi thengprang kiwer edji angring Lason sikohora soil conservation asai hem adung amina plantation arlo ama thengpi kerok kanghu atum kerok kepangreng klung aphi soil conservation department achokumar atum amek tong ke jangdun kliploma matangte kipu dunji kenep dunji aja kongtong kavidet loma department pen katiki pon asa arong haihui an sitami arniwang sitami thengpi kapaba kapanahok asonsi thekponglong Wildlife lapen forest rest house adung het lapuson kachiman longdet ki dolamara forest range in namraikom forest saikhi atum sitami apor pen ami thang asai kachiklem kle apodloma matang te kopini alitong kecho en asondoma atheki thengpi ke rokang huatum aphan theklong sitami theklong leben ben asonsi kachiman det pusi haladak cherok tok aradatum pen akoi pipon Sonsi ingnam atheng pi lapen department atheng pi arong kerok kang hu kebir et pi ke Karbi Anglong Autonomous Council pen thangna kelang pon avedet mapusi joysing phangcho pen pherangkia tum along ningje pon News Desk report Karbi Anglong News Solaman ke jo parni le nilita theglong lo lapen chelang no dak lo je semet bang ke ala ke helu alam pudun ne non bang ke therak me min hai bang ke Sorai biar ay mau kami ani bang tak pangring ilo, nasi lah bang saya terak kami nasi. Kopi ko sonne nat pentong cerap nasi ni dalam setame alam era bang ke ni dinang itu media hoi pandang nasi ni jitu. Ko nat man dalam mara mana ma pacini ra, anu bang elit ongcot lah. Apa kelem istame anerlo ang istame non ha bagan, sa bagan ajuan istame pakai tupak cilang nopin nasi lah bang ke. So back when nilihin ben ke pinrem lo la ben la ben ke komat si klem la ben la de si sai ra ni patini nei pa la Nang itu nason ke ini kacini dun do man de la son rong kan komani ke klem na puson kacini do ma
Nó mình misin nam kray por ke klem tu me do hai seta la tum han ni cho chini ne de inglong no klem no ne la da bagan no klem ne la bang chini ne seta me non di tu thek long bang ke ta la misin nam kray tum po la me lang no dak lo lam bang ke sa bagan babrai rai da pukana hor me ahog lo sol asa di garden along ke pakre phup lo la ke nani tum le dam long la wildlife area ta puri lo la pen ke la forest area lo la hai ke ninge dam lo pulo te ni ki he tu ne person hoi pu po ma phalo adani tin to pulo te sol office man da helole wildlife office man da helole la pen ahut pen ahut dalamara pen patrolling anga to son no thek long bet ne chini lor bes da me kenek ni lo ne la tuma lo ini understanding do ne la da te honde tu me kason tangka ka chu en do son ang pini son ang ring do mala tu son ka chu en ini dalamara pen nilia da se tongel tu patrolling anga la tu pahalen hoi ten diring kohora pu bugul jiri kapya tu la tum de nili teng bulo te lan wang det te la tum da thek long me mi jilong me mi polam le nili jong te hom de lam si ni je le ta mi non thenglong lo kan ta mi la son kinep pu ha ke avi ge di kidam tangani kan he ave non ye ave nang limen che thani khan de nili men da sim khang cho chon da sim ya chore